Bismilláhir Rohmánir Rohím. Añí Muhammad Shorif, Arkan Times Media. Breaking news, aijja 23 tarík May 2025, ibá Rohingyar hóbor. Kingdom Saudi Arabor bacá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore duk fadde héndilla Rohingya refugee lla buli héndilla háro 600 metric ton foijjonto házur de héndilla hána fina sis WFP, World Food Programor hañsé Kingdom Saudi Arabor embassy Bangladecot asé de Abdul Aziz Fahedor torfóttun elan goijjé. E Rohingya refugee lla buli Kingdom Saudi Arabor torfóttun lagedde héndilla sisin hámica modot gorí, zibá Bangladecor modde asé de WFP director Tomor hañsé diya giyé buliyó Saudi Arabor King Humanitarian Aid Center, KSA Relief or torfóttun modot goijjé de híyan zana giyé. Héndilla Bangladec Cox's Bazar modde asé de Rohingya refugee lla US dollar 12 tiya, héndilla Bhasan Char diya modde asé de hítaralla 13 dollar foijjonto modot gorí fade héndilla torika loi Saudi Arabe hámica WFP re di zaibo buliyó hoiyé. Cúkuriya, añára Rohingyar torfóttun Saudi Arabor hókumotor de public ore Rohingyare modot gorí diyanot. Yián hoiyé de Saudi report. Bangladecot toitta hókumotor National Security Advisor Doctor Rahmanor torfóttun Myanmar Arakan State or modde modot foóñsaibolla toiyari loile ma bola híyanore aij foijjonto faisala gorí no fare buliyó hoiyé. Bangladecor bútore asé de siyasi daib beggín loi faisala gorí na Arakanor modde modot foóñsaibolla buli UN loi mili ham gorí zaibo buliyó Doctor Rahmanor torfóttun elan goijjé. Ar Arakanor modde modot foóñsaibo de sisin héndilla zibá Mog bagi dair torfóttun sisinore hátiyar hísabe estemal no goríbolla de, koum dórmo zat forok no goríbolla de, héndilla sisinore fottí zone fai zaibolla de, hátiyar dóriye dair bútore lorai soler de inore bon goríbolla buliyó hoiyé. Héndilla Arakan State ottún Bangladecor kemor bútore gólor gaidde ehónor thaim modde Rohingya refugee hínore mumikká ar luwa no zaibo. Ehónor thaim modde 10 lak or uore foijjonto Rohingya Bangladecor kemor bútore asé. Mumikká Rohingya ókkolore wafes dibolla buli UN loi mili ham gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Bangladecot toitta hókumotor Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus mumikká 2025 December or modde joldi toratori parliamentary election decor razar Prime Minister vote no gorédde óile mumikká Doctor Muhammad Yunusor torfóttun muckil halotor modde mukabela gorí za foribo buliyó BNP, Bangladesh Nationalist Partyr zimmadar furan Prime Minister Begum Khaleda Zia de héndilla BNP Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgiror torfóttun toitta hókumot Doctor Muhammad Yunusor hañsé dorhás goijjé de híyan zana giyé. Mumikká joldi vote no gorédde óile íballa aró beca beci perecani boni aibó de héndilla Bangladecor bútore asé de siyasi party beggíne híbare dorhás goijjé, zeto toratori vote goré eto decólla faida óibo buliyó hoiyé. Bangladecot toitta hókumotor Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor uore héndilla beca beci politics siyasi pressure ókkol saf ókkol foranor zoriya mumikká híba hamottún estafa di zaibo de héndilla ekkán report release óiye de híyanor fúañtila mumikká híba hamottú estafa diyana oinno honó siyasi hamor modde kodom no dibo buliyó híbar report motafek zana giyé. Híbare joldi vote goríbolla de decor bútore cánti boni aibolla buli dorhás goijjé. Ma bola yiánor uore diyan di zaibolla aros, yián óiye de Doctor Muhammad Yunusor report. Cúkuriya onora beggúnore. Arkan Times hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya. Onora beggúnore Arkan Times Mediar torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya onora beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, Arkan Times Media.